Tij laug, koj mus dab tsi os, tos kuv os tij laug. Me kwv, koj tij laug ces mus nqa yeeb lawm rau koj txiv peb haus no, vim yog nyob hauv ntiaj teb tsis muaj yeeb haus li na. Mus ces mus nqa los. Nyob zoo, kuv yuav los qhia nej txiv video loo hauv TikTok ib yam li ntawm uas kuv tso ua ntej xub thawj rau nej saib ne yom. Ces yog li ntawd, peb nrog kuv ua ke tau, vib thim ntawd nws ua yooj yim xwb, yog nej nyiam thiab nej kawm yeej ua tau xwb. Ces nej mus tus ke tus maiv npuaj qhov xiav xiav no na. Tas ntawd ces nej tos rau daim video thib ob uas nej thaij ntawd na. Ces yog tias nej ua kiag qhov zoo xwb na. Nej muab kiag qhov no, txiav pov tseg, muab qhov no, txiav pov tseg. Tas ces nej mus phaj xob na, tos raws li kuv qab xwb na yom. Phaj rau kiag na. Ces nej mus xav rau hauv no, nej kuj qhov zoo xwb. No na, ces nej muab qhov no txiav pov tseg, ces nej muab tab kom zoo no. Nej txiav kom zoo no. Ces nej muab qhov no txiav pov tseg thiab. Ces nej muab txiav pov tseg no tas lawm ces los qhia nej txiav na. Ces nej ho los taus rau ntawm qhov no, nej taus rau daim duab hauv qab ntawd na, los yog daim video los tau na. Yog nej muaj duab ces tso duab, nej video ces tso video, ua raws li kuv daim clip uas kuv qhia ntawd na yom. Lov phaj phwb lam na. Tau na. Ces nej tos qhov no kom nws khiav txog 100 tso. Yog thaum nws khiav txog 100 lawm nej ua nws thiaj li yuav tsis muaj qhov qhab qhab rau nej. Li ntawd kuv muab qhab me ntsis cia kom txog 100 tso na. 69 percent los yog 70 percent lawm na. Tos me ntsis ntxiv na. Twb yog ob hnub no kuv tsis los ua video tso hauv YouTube lawm ces twb yog tias pais thaiv liaj lauj. Hnub no ces nyob rau peb sab teb chaws Nplog no ces ua liaj ua teb, thaiv liaj lo liaj na. Ob hnub no tsis los nag ces nyuam qhuav lo liaj tag, los nyob tau ob peb hnub ces ho muaj mob thiab lauj, ces ho los so los kho mob nyuam qhuav zoo ces nyuam qhuav los txiav video no qhia rau nej xwb, tseem hais lus txhawv txhawv qa xwb na. Txog kiag 100 na, thaum txog 100 xam leb ntawd ces kuv mam li qhia nej mus txiav na. Ces thim no tso na. Nej los taus li no, ces nej muab nej duab rub os. Txog li no, ces nej ho los txav qhov no na. Swb kom los pom qhov no na, qhov kuv xoo ntawm no na. Ces nej los taus rau qhov no, ces nej muab swb saum toj no. Ces nej tso no, ces nej sim seb puas tau khwv na. Khwv na. Khwv tsawv lawm os, tiam sis nws tsis tau tiav npej ib yam li no. Qhov no ces yog thaum nws ya tod ces nej ho txav no na. Siab ntev thiaj ua tau video loo rau hauv TikTok los yog tso rau hauv YouTube na. Ces nej ho taus daim duab no, ces nej ho los taus rau saum tus mais npuaj ntawm no na. Ces nej swb no. Ces thooj nkus nyob li ib pliag ces kuv tso nej saib yus laib os. Li no tag ces kuj tsis tau xum npun thiab na. Ces kuj ho los txiav cov hnub qub uas nyob rau hauv lub effect no na. Siab ntev na, xav tooj qeeb zog lawm xwb os. Nej swb los kom pom qhov uas ua li lub hnub qub no na yom. Ces nej taus lub hnub qub no, nej yuav tsum mus lwaj cov hnub qub twg se lub twg ntxim zoo nkauj phim uas nej daim video ntawd na. Lub no na, ces nej muab ua kom los txog ze kiag qhov thaum nws phawv xwb os. Ces nej muab ntev ntev swb no. Kom no ces kawg no xwb na. Yog nej xav tso suab effect rau nrov pleeb los tau, yog nej tsis xav tso los yeej tau na. Ces yog li ntawd video no ces qhia los tso tseg li no rau nej ib tsoom phooj ywg, ces nej ho nyiam kawm no ces ua raws daim no loo TikTok na. Daim no ces tej zaum tias yuav tsum muaj view xwb na. No nws ua tsis nyuaj li na. Yog nyiam ces ua mus na. Yog ntawd thaum nej sib tham lawm ces pab kuv tiv tam, pab kuv share rau kuv thiab. Thaum qhia mas ntev tiam sis daim video tsuas tau 12 vib xwb. Yog li ntawd kuv rov qab tso ib zaug ntxiv li tom hauv paus rau nej saib puas khwv nawb. Tij laug, koj mus dab tsi os? Tos kuv os tij laug. Me kwv, koj tij laug ces mus nqa yeeb lawm rau koj txiv peb haum no, vim yog nyob hauv ntiaj teb tsis muaj yeeb haus li na. Mus ces mus nqa los rau